as I'll stand. If we can call Brother Richard to open us in prayer. Father, we thank you for another day. We thank you for another morning, Lord, that we can wake up and enjoy, Lord, the day that you have made. Your word says this is the day that the Lord has made. Each day is this day. And this day, Father, as we stand here, you knew that we would be here. You knew that what we've done and what we're going to do from the beginning of time. So, Father, as we enter into the courtroom with thanksgiving and with praise, we honor it and enter it boldly, Father. We give you thanks as we sing your praises this morning. Enter the praises of your people, and bless us now as we give you the honor and the glory and the praise that is due your name. In Jesus' name we pray. Amen. Sing a song, Pass Me Not, O Gentle Savior. Amen. Pass me not, O gentle Savior, hear my humble cry, while on others thou art smiling. Do not pass me by, Savior, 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 hear my humble cry, while on others thou art calling. Do not pass me by, Savior, Savior, hallelujah, Savior, hear my humble cry, while on others thou art calling. Do not pass me by, and let me at the throne of mercy find a sweet relief, Lord, kneeling there in deep contrition. Help my unbelief, Savior, Savior, hallelujah, Savior, hear my humble cry, while on others thou art calling. Do not pass me by, Savior, Savior, God is so good. God is so good. My God is so good. Is so good to me. My God is so good. He's so good. God
hi to your neighbor and say, God bless you. Walk around the room. Greet one another. Tired? Huh? Good morning. And let's call Brother Richard to read us a Psalms before we sing some more songs. This morning I'm going to read Psalm 98. And Psalm 98 reads, this is God's word, sing to the Lord a new song, for he has done marvelous things. His right hand and his holy arm have worked salvation for him. The Lord has made his salvation known and revealed his righteousness to the nations. He has remembered his love and his faithfulness to the house of Israel. All the ends of the earth have seen the salvation of our God. Amen. Shout for joy to the Lord, all the earth. Burst into jubilant song with music. Make music to the Lord with the harp and the sound of singing, with trumpets and the blast of the ram's horn. Shout for joy before the Lord the King. Let the sea resound and everything in it, the world and all who live in it. Let the rivers clap their hands. Let the mountains sing together for joy. Let them sing before the Lord, for he comes to judge the earth. He will judge the world in righteousness and the peoples with equity. Amen. Sing a few more songs. I am bound for the promised land. I am bound for the promised land. Oh, who will come and go with me? I am bound for the promised. Oh, I am bound for the promised land. I am bound for the promised land. Oh, who will come and go with me? I am bound for the promised. Oh, I am bound for the promised land. I am bound for the promised land. Oh, who will come and go with me? I am bound for the promised land. On Jordan's stormy banks I stand and cast a wistful eye to Canaan and happy land where my blood. Oh, I am bound for the promised land. I am bound for the promised land. Oh, who will come and go with me? I am bound for the promised land. Over all those wide destinies shines one eternal day. The God, the Son, forever reign and scattered not away. I am bound for the promised land. I am bound for the promised land. Oh, who will come and go with me? I am bound for the promised
song. Let's sing a few more songs. Amen. Amen. I'm not used to the guitar not being here. Amen. Let's sing a few more songs. Fill my way every day with love as I walk with the heavenly and we go all the while with a song and a smile. Fill my way every day with love. Fill my way every day with love as I walk with the heavenly. Oh, and we go
said, to my Father's house, to my Father's house. I said, come and go with me to my Father's house. Where there's joy and joy and joy. Oh, Lord, you surely been good to me. Lord, Lord, you surely been good to me. I said, Lord, you surely been good to me. You have done what this world could not do. Oh yes, I said, Lord, you surely been good to me. Lord, you surely been good to me. I said, Lord, you surely been good to me. You have done what this world could not do. You blessed me with the Holy Ghost. You should have been good to me. You blessed me with the Holy Ghost. You should have been good to me. You blessed me with the Holy Ghost. You should have been good to me. You have done what this world could not do. Hallelujah, Lord, Lord, you should have been good to me. I said, Lord, Lord, you should have been good to me. Lord, you should have been good to me. You have done what this world could not do. When the road is called up yonder, when the road is called up yonder, when the road
Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, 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 Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna, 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 hallelujah, Hosanna,
Are you happy to be here this morning? Es-tu content d'être ici ce matin? May God bless you. Que mon Dieu te bénisse. He knows your need. Il connaît tes besoins. Let him be the answer to your need this morning. Et il a des réponses à tes demandes ce matin. Whatever you have need of, Tout ce que tu avais demandé, we have a good Father. nous avons un bon Père. Our God Notre Dieu, is more than able il est plus que to possible provide for you. pour te donner quelque chose. He is Jehovah Il Jireh. est Jéhovah Jireh. Nothing is impossible to Rien him. n'est impossible à lui. Hallelujah. Hallelujah. And all things are possible to him that believe. Tout est possible à tous ceux qui Do you croient. believe this morning? Est-ce que tu crois ce matin? Amen. The kingdom of God is by faith. Alors, le royaume de Dieu est par la foi. Praise God. Gloire à Dieu. This morning we have a few missing people. Ce matin, nous avons quelques personnes absentes. We have Brother John Kazadi in Washington, Nous avons le frère John Kazadi à Washington. and we did not pick up his family this morning. Et nous n'avons pas eu sa famille ce matin. We need to pray for him. Nous devons prier pour lui. We have Sister Julie in Texas. Nous avons la sœur Julie au Texas. Praise God, she's coming back, God willing, tomorrow. Gloire à Dieu parce qu'elle revient demain. Keep her in prayer. Restez en prière. We have Brother Brilliant, he's not feeling well, Nous avons le frère Brian qui ne se sent pas bien. so he could not make it. Alors il ne pouvait pas venir. Amen. Amen. But you are here. Mais toi, tu es ici. Let's all stand Alors lèvons-nous and read the word of God in the book of et Genesis. lisons la parole de Dieu dans le livre de We've been Genèse. talking about the new creation. Là où il parle de la nouvelle création. This morning we're going to take another approach. Aujourd'hui, ce matin, nous allons prendre notre approche. We're going to talk about another thing just in the same kind of idea, Nous allons parler de la même chose, mais d'une autre manière. because you cannot finish the word of God. Parce que nous ne pouvons pas finir la parole de Dieu. The word of God is eternal. La parole de Dieu est éternelle. Amen. Amen. In the beginning was the word, Au commencement était la parole. and the word was with Et God, la parole était avec Dieu. and the word is Et God. la parole était Dieu. Heaven and earth will pass away, Et la terre et le ciel passeront. but the word of God can never pass Mais la away. parole de Dieu ne passera jamais. Amen. Amen. Is the microphone okay, Brother Richard? Est-ce que les microphones sont bons, frère? Praise Pierre? God. We Gloire à tried to Dieu. fix the sound system over there so it's not crashing Nous avons over there. essayé d'arranger la sonorisation aujourd'hui. But we need a specialist to help us. Mais nous avons besoin d'un spécialité pour nous aider. Amen. Amen. So Matthew 24:35 says, heaven and earth will pass away, but not the word of God. Matthieu dit que la terre, le ciel et la terre passeront, mais la parole de Dieu ne passera pas. Amen. And if we are here this morning, Et si nous sommes ici ce matin, it's because of the word of God. c'est pour la parole de Dieu. Genesis chapter 1 verse 1. Genèse chapitre 1, verset 1. Listen carefully. Écoutez attentivement. As we're going to study this morning, I want you to read the Bible, Comme nous allons faire l'étude ce matin, nous voulons because lire this la parole. message is the Bible. Parce que ce message est la Bible. The word of God is the Bible. La parole de Dieu est la Bible. Jesus Christ Jésus-Christ is the Bible. est la Bible. The Bible is a person. La Bible est une personne. Amen. Amen. God wants you Dieu veut, to become a part of the Bible. Dieu veut que tu deviennes une partie de la Bible. He doesn't want the Bible just to stay here in the print. Il ne veut pas juste que la Bible reste sur les écrits. Amen. He wants you to become the Bible. Il veut que tu deviennes la Bible. He wants you to become that word. Il veut que tu deviennes la parole. That's why we need really to be in this Bible. Alors c'est pourquoi nous avons besoin de lire dans cette Bible. As we study the message, Comme nous lisons le message, it is vindicated in the Bible. alors ça reflète dans la Bible. Amen. Amen. Genesis chapter 1, Genèse chapitre 1, verse 1. verset 1. In the beginning, God created the heaven and the earth. Au commencement, Dieu créa le ciel et la terre. Listen carefully. Who is creating? God. Écoutez attentivement, qui crée Dieu? It also, in Hebrew here, it's Elohim. Et dans Hébreu, on dit que c'est Elohim. In the beginning, Au commencement, Elohim Elohim, created the heaven and the earth. Elohim créa le ciel et la terre. The one who exists by himself. Celui qui existait par lui-même. Amen. Amen. He was the Logos. Il était le Logos. He began to speak Il a commencé à parler things into et existence. les choses prenaient en existence. The Bible says the earth was without form and void, and darkness was on the face of the deep, and the Spirit of God was hovering over the face of the waters. La Bible dit, la terre était informe et vide. Alléluia. Il y avait des ténèbres à la surface de l'abîme et l'Esprit de Dieu se mouvait au-dessus des eaux. And God saw the light, and it was good. No, then God said, let there be light, and there was light.
Dieu dit que la lumière soit et la lumière fut. Amen. Amen. Notice here the sun and the moon were not created yet. Alors notez ici que le soleil et la lune n'étaient pas encore créés. So he's talking here about another light. Alors il parle ici d'une autre lumière. Remember, the word of God is the light. Remarquez que la parole de Dieu est la lumière. Let there be light, and there was light. Alors il a dit que laisse que la lumière soit et la lumière fut. How many years Combien des années it took for the light to come when he spoke it? et combien des années la lumière a pris pour apparaître? It does not matter. Il n'y a pas de problème. That's the problem with us, the human. Ça c'est un problème des humains. We live in time, Nous vivons par le temps. but God does not live in Mais time. Dieu ne vit pas dans le temps. God dwells in eternity. Dieu était éternel. Everything is present. Tout est présent. When he said, let it be, Quand il a dit que laisse que ça soit, he's not worried when it's going to take place. il ne s'inquiète pas quand He est-ce que ça knows aura lieu. it's going to take place. Il Hallelujah. sait que ça aura lieu. You have to be like God. Vous devez être comme Dieu. When you speak his word, Quand il parle de sa when parole, God puts his word in your heart, quand Dieu prend sa parole et met dans ton and you cœur, speak it through your mouth, et il parle à travers sa bouche, you don't worry about time. il ne s'inquiète pas du temps. Hallelujah. Hallelujah. And God must vindicate his word. Et Dieu doit attester sa parole. Amen. Hallelujah. The great enemy of faith is time. L'ennemi de la foi, c'est le temps. Oh, they said I was healed On dit que j'étais malade yesterday. hier, I'm still sick. mais aujourd'hui je suis toujours Now malade. it's a month, I'm still sick. Aujourd'hui, maintenant c'est un mois, je suis toujours I malade. don't have a job, it's now 1 month. Je n'ai pas un travail, ça fait un mois maintenant. That's unbelief. Ça c'est incroyable. That's not faith. Ça ce n'est pas la foi. Because you live by time, by the circumstances. Parce que tu vis par le temps et par les So he circonstances. said, let there be light, and there was light. Il a dit que la lumière fut soit et la lumière And fut. God saw the light, that it was good, and God divided the light from the darkness. Dieu vit que la lumière était bonne et Dieu sépara la lumière de les ténèbres. All these things are very deep, Toutes ces choses sont profondes. and we don't have time to touch in every one of them. We're going to touch on one thing on verse 11. Toutes ces choses sont profondes, mais nous n'avons pas le temps de toucher à tout. Nous allons toucher juste quelque chose dans le verset 1. How light can never be along with the darkness. Comment est-ce que la lumière ne peut pas être ensemble avec le ténèbre? If you have light, Si tu as la lumière, you go into the darkness, tu pars dans les ténèbres the darkness will flee away. et le ténèbre va s'échapper. Hallelujah! Hallelujah. That's why you cannot have the word, C'est pourquoi vous ne pouvez pas voir la parole, which is the light, qui est la lumière, and be in denomination. et être dans la dénomination. Hallelujah! Hallelujah. It cannot stay together. Et ça ne peut pas rester ensemble. Either they will cast you out. Ou bien on va te jeter à l'extérieur. Hallelujah! Because the word is light. Parce que la parole est la lumière. Amen. Amen. And man's thinking, man's religion cannot stand in that light. Parce que la pensée de l'homme et la religion de l'homme ne peut pas rester dans la lumière. So God always separates the light and the darkness. Dieu a toujours séparé la lumière des ténèbres. If you are light, Si tu es la lumière, hallelujah, Hallelujah. your friend will be the same thing. There will be also light. ton ami sera la même chose, il sera la lumière. Because light and darkness, they cannot dwell Parce que la together. lumière et les ténèbres ne peuvent pas rester grandir ensemble. Remember, every one of us, Remarque que tous ces, every one of us, chacun d'entre nous, we reflect a world. nous reflectons la parole. Amen. Amen. Nous reflectons un monde. Ok, nous reflectons un monde. We either reflect light Nous reflectons soit la lumière or we reflect darkness. ou nous reflectons les ténèbres. Hallelujah. Alléluia. Oh, praise God. Gloire à Dieu. And if you reflect light, Si nous reflectons la lumière, you can't stay in the tu darkness. ne peux pas rester dans les ténèbres. God called the light day, and the darkness he called the night. So the evening and the morning were the first day. Dieu appela la lumière jour et il appela les ténèbres nuit. Ainsi il y eut un soir et une journée. Then God said, let it be a firmament in the midst of the waters, and let it be divide the water from the waters. Et Dieu dit qu'il y ait un étang entre les eaux et qu'il sépare les eaux d'avec les eaux. First God made the firmament and divided the waters which were under the firmament from the waters which were above the firmament, and it was so. Et Dieu fit l'étendue et il sépara les eaux qui sont au-dessus de l'étendue avec les eaux qui sont au-dessous de l'étendue. And God called the firmament heaven. So the evening and the morning were the second day. Dieu appela l'étendue ciel, ainsi il y eut un soir et il y eut un matin. Ce fut le second jour. Then God said,
let the water under the heaven be gathered together into one place, and let the dry land appear, and it was so. Dieu dit que les eaux qui sont au-dessus du ciel se rassemblent en un seul lieu et que le sec paraisse. Et ainsi fut. Verse 10, and God called the dry land the earth, and the gathering together of the waters he called the sea, and God saw that it was good. Dieu appela le sec terre et il appela la masse des eaux mer. Dieu fit que cela était bon. Now God is creating by speaking the word. Alors Dieu était en train de créer en parlant la parole. He's not taking something to create. Il ne prenait pas une chose pour créer. No, sir. Non, monsieur. He's speaking the word, Il parlait la parole. and from the invisible, Alors de l'invisible, the visible is coming là, le visible est venu by his word. par sa parole. And he's speaking his word Il parlait de sa parole by faith. avec la foi. God believing his own word. Dieu croit à sa propre parole. Amen. Amen. That's how the kingdom of God is. C'est comme ça le royaume de Dieu By est. the word of God, Par la parole de Dieu, through faith, à travers la foi. God believing his own word. Dieu croit à sa propre parole. If God does not believe his own word anymore, Si Dieu ne croit pas à sa propre parole encore, he cannot be God. il ne sera plus Dieu. This world will collapse. Alors ce monde sera corrompu. Hallelujah. Alléluia. Le monde va s'écrouler. Ok, le monde va You s'écrouler. know the earth is standing in space. Ok. Vous savez que le monde se tient dans l'espace. La terre. Se tient dans It's l'espace. standing in space. La terre se tient dans l'espace. You gotta study what the force that hold the earth in the space. Vous pouvez étudier ce qui retient la terre dans l'espace. I'm telling you, it's the word of God. Je vous dis que c'est la parole de Dieu. Hallelujah. Hallelujah. If God's faith does not exist anymore, everything's gonna crumble. The sun will become darkness. Everything is gonna die. Everything is sustained by God's faith. Alors si Dieu ne croit plus à sa parole, tout sera détruit. La terre va devenir ténèbres et tout va tomber. It's impossible for God not to believe his own word. C'est impossible à Dieu de ne pas croire à sa propre parole. The first believer is God. Le premier croyant, c'est Dieu. Hallelujah. Hallelujah. He believes his own Il word. croit à sa propre parole. And he is his own Et word. il est sa propre parole. He and his word, they are one. Lui et sa parole sont un. In the beginning was the word. Au commencement était la And the parole. word was with Et God. la parole était avec And the Dieu. word is Et la God. parole est Dieu. Amen. Amen. Praise God. Gloire à Dieu. Listen carefully to verse 11. Alors, écoutez attentivement au verset 11. That's where our lesson this morning is. Alors, c'est là où notre leçon Now watch est. that. God said, let the earth bring forth grass, the herb that yield the seed, and the fruit trees that yield the fruit according to its own kind, whose seed is in itself on the earth, and it was so. Et puis Dieu dit que la terre produise de la verdure, de l'herbe portant de la sémence, des arbres fruitiers donnant le fruit selon leurs espèces et ayant en eux leurs sémences sur la terre. Et cela fut ainsi. That every seed reproduces itself according to its own kind. Et toutes choses You may be seated. se sont reproduites selon leurs espèces. Father, in the name of Jesus, Dieu, au nom de Jésus-Christ, we have read your word. nous lisons ta parole. We pray that you bless the reading of your word. Nous prions que tu bénisses la lecture de ta We parole. pray that you bless your people now. Nous prions que tu bénisses ton peuple maintenant. We know we are here on earth for a reason. Nous savons que nous sommes ici sur la terre à cause d'une raison. We are not here by accident, Lord. Nous ne sommes pas ici à cause d'un accident, Seigneur. We are not just here to eat and sleep and wake up and dress. Nous ne sommes pas ici juste pour manger, dormir et nous réveiller. But there's a higher reason, a higher calling. Il y a une raison importante. That this is why we are here on this earth. C'est pourquoi nous sommes ici sur cette terre. Father, I pray this morning that you open our eyes so that we can see who we are. Père, je prie ce matin que tu ouvres nos yeux, que nous voyons qui nous sommes. And who you are, Lord Jesus Et Christ. qui tu es, Seigneur Jésus-Christ. What is the importance of this word? Ce qui est important dans cette parole, Because you said, man shall not live by bread alone, parce que tu as dit que l'homme ne vivrait pas seulement du but pain, by every word that proceeds from the mouth of God. mais de toute parole qui sort de la bouche du Ténèbre. Oh, Father, we pray Oh Seigneur, nous prions that you open the
eyes of our understanding. Et que tu ouvres les yeux de tous ceux qui ne comprennent pas. So that when we come out of here, we can be changed. Et que lorsque nous viendrons ici, que nous serons changés. We can be closer to Jesus Que Christ. nous serons tout près de Jésus-Christ. We can be even one with Jesus Et Christ. nous pouvons même être un avec Jésus-Christ. In the name of Jesus Christ, we pray. Au nom du Seigneur Jésus-Christ, nous We prions. pray that you heal the sick people in this place. Que nous prions que tu écoutes les malades ce matin. That you answer every need, Lord Que tu Jesus. réponds à tout besoin, Seigneur Jésus-Christ. In the name of the Lord Jesus Christ, we pray. Au nom du Seigneur Jésus-Christ, nous prions. Amen. Amen. I want to talk about the law of reproduction. Je vais parler de la loi de la reproduction. The law of Je vais reproduction. parler de la loi de la reproduction. Amen. Amen. Now you see here, Mais vous voyez ici, every seed has to reproduce itself according to its own kind. ici toute chose doit se reproduire selon son espèce. Amen. Amen. That's in the law of reproduction. Ça, c'est dans la loi de la reproduction. Amen. Amen. So the law of reproduction, Alors, la loi de la reproduction, one of the first law une des premières lois, is sowing and reaping. Sowing and reaping. S'aimer et moissonner. ok, c'est s'aimer et moissonner. Sowing and reaping. S'aimer et moissonner. Amen. Amen. You reap what you sow. Tu récoltes ce que tu as semé. Amen. Amen. You want to see that in the Bible? Tu veux voir cela dans la Bible? That you reap what you sow? Que tu récoltes ce que tu as It's in the semé. Bible. C'est dans la Bible. Brother Richard, in the summer, he has a garden. Frère Richard, dans l'été, il a un jardin. He always make a garden. Il met toujours un jardin. And he plants things in there. He plants tomatoes. Il sème le tomate. He plants beans. Il plante les haricots. Amen. Amen. So if Brother Richard plants tomato, Alors si Frère Richard plante le tomate, he cannot reap watermelon. il peut pas récolter quelque chose. The watermelon. This is more watermelon. Il peut pas. Il peut pas récolter le watermelon. Il peut pas récolter les watermelons. Because he has sown tomato. Parce qu'il a planté les tomates. Amen. Amen. If he has sown beans, Si nous sémons les haricots, he cannot reap cucumbers. il peut pas récolter les cucumbers. Les concombres. Because he has sown tomato. Parce qu'il a planté les haricots. Do you see? That's easy for you to understand, isn't it? Ça c'est facile pour toi de comprendre. That's why God used nature for us to understand the word. C'est pourquoi Dieu utilise la nature pour que nous comprenions. Amen. Brother Amen. Branham was a man of nature. Frère Branham était un homme de la nature. John the Baptist was a man of nature. Jean-Baptiste était un homme de la nature. He would take nature Il prenait la nature to preach the word. pour prêcher la parole. Because the natural Parce que la nature is the top of the spiritual. est le type du spirituel. If you want to see God, Si tu veux voir Dieu, begin to look at nature. regarde d'abord la nature. Amen. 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 So the first law of reproduction is you sow, you reap what you sow. Alors la première loi de la reproduction, c'est de récolter ce que tu as semé. Turn with me to the book of Galatians, Tourne avec moi dans le livre de Galates, chapter 6, verset 6, verse 7. chapitre 6, verset 7. Amen. This law, every word of God is for a purpose. Cette loi, toute la parole de Dieu a une raison. You have to be careful of the laws of God. Tu dois être attentif avec la loi de Dieu. If you want to live in harmony with the universe, Si tu veux vivre en harmonie avec l'univers, you need to obey the laws of the universe. tu dois obéir à la loi de l'univers. You cannot say, Tu peux pas dire, I'm going to go on the 8th floor tu peux pas dire que je vais aller au niveau 8 and I will jump et je vais sauter and I will go up. et puis je vais arriver That's au-dessus. foolishness. Ça c'est être Because there's fou. a law of gravity. Parce qu'il y a la loi de la gravité. If you jump Si tu sautes in this body, dans ce corps, it's not a glorified body. ce n'est pas un corps glorifieux. You will be drawn down to the earth Tu and vas kill tomber en yourself. dessous de la terre et tuer toi-même. Amen. Amen. That's the law of gravity. Ça c'est la loi de la gravité. There's the laws of physics. Il y a la loi de la physique. The Bible says here, La Bible dit ici. do not be deceived. God is not mocked. Sinon, chapitre combien? Verset combien? 7. Ok. Galatians 6 said, do not be deceived. God is not mocked. Whatever a man sows, that he will reap also. Ne vous trompez pas ou ne vous moquez pas de Dieu. Ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera aussi. Do you see that? Est-ce que vous voyez cela? What you reap, Ce que tu sèmes, that's what you're going to sow. c'est ce que tu vas récolter. Amen. Amen.
Amen. Amen. Are you convinced of that truth? Est-ce que tu crois cela que c'est une vérité? So you cannot sow the flesh, Tu peux pas s'aimer la chair, la chair and reap the spirit. et récolter l'esprit. Many people go to churches. Beaucoup de gens partent à They l'église. say, oh, in my church I can do anything I want. Oh, dans mon église, je peux faire tout ce que je veux. I can smoke and drink. Je peux fumer et boire. I can gamble. Faire Le jeu. jouer à la loterie. Ok, je peux jouer à la loterie. I can gamble, dance, and do all Je those peux jouer à la things. loterie, danser, faire toutes ces I choses. can commit adultery. I can commit Je fornication. peux faire l'adultère, comme faire la fornication. So it's not about your church. Ce n'est pas une partie de ton église. It's about the Word of God. Ce n'est pas à cause de ton église, mais c'est à propos de la The parole. Word of God has spiritual laws. La parole de Dieu a des lois Do spirituelles. you know the Word of God is a seed? Est-ce que tu sais que la parole de Dieu Est une sémence. est une sémence? Just the same thing that you are sowing, the physical seed, to reap, the Word of God, the same thing is a seed. De la même façon que tu sèmes dans la chair pour récolter, c'est la même façon que tu sèmes dans la parole pour récolter. Luke chapter 8 verse 11 say, now the Word of God is a seed. Alors dans Luc, on dit, la parole de Dieu est une sémence. What do you do with a seed? Qu'est-ce que tu fais avec la sémence? Hallelujah. Hallelujah. You plant the seed Tu sèmes la sémence to reap a harvest. pour récolter quelque chose. La moisson. La moisson. You have to plant it. Tu dois planter. So if the Word of God is a seed, Si la parole de Dieu est une sémence, it also must reproduce itself. ça doit se reproduire lui-même. Amen. Amen. So here, sowing and reaping, Alors ici, s'aimer et récolter, you can come to church, tu peux venir à but l'église. if you keep sowing the flesh, Si tu ne sèmes que la chair, you will reap the flesh. tu vas récolter la You chair. cannot sow the flesh and reap the spirit. Tu ne peux pas s'aimer la chair et récolter It l'esprit. is impossible. C'est impossible. I don't care what the pastor says. Je m'en fous de ce que le pasteur I don't care what the church says. Je m'en fous de ce que l'église I don't dit. even care what yourself says Je m'en fous de ce que toi-même or what tu dis. yourself think. Et ce que toi-même tu penses. If you are sowing the flesh, Si tu sèmes la chair, oh, God bless you. oh que Dieu te bénisse. If you are sowing the flesh, Si tu sèmes la chair, you will reap the flesh. tu vas récolter la chair. If you sow the spirit, Si tu sèmes l'esprit, you will reap the spirit. tu vas récolter l'esprit. Amen. Amen. That's why the Bible says C'est ce que la Bible dit. the sons of God, Les enfants de Dieu, the daughters of les God, filles de Dieu, they walk in the spirit. ils marchent dans la They don't walk according to the flesh. Ils marchent pas, ils marchent pas selon la chair. Amen. Amen. You say in that church they always condemn sin, they always attack sin. Dans cette église, on attaque le péché, on attaque le péché, on attaque le péché. Sin is unbelief. Le péché est incroyable. If you don't believe the word, Si tu ne crois pas à la parole, you're wasting your time going to church. tu perds ton temps d'aller à You l'église. better just sit home. Tu dois seulement rester à la maison. If you don't believe God's Si word, tu ne crois pas à la parole de you're Dieu, just wasting your tu time. perds ton temps. It's like you're going to school C'est comme si tu pars à l'école, and you're not taking your exams. tu ne prends pas des examens. Why are you going to school? Pourquoi tu pars à l'école? You're wasting your Tu perds time. ton temps. Many people go to church, Beaucoup de gens partent à l'église, they waste your time. ils perdent leur temps. It's better for you to sit at home C'est bien pour toi de rester à la than maison. come to church Au lieu de venir à and l'église, God will tell you et Dieu va te you dire, went to church many times tu vas à l'église, tu es and I là, spoke to you through my je servant t'ai parlé à travers and you will not mais tu listen. n'écoutes pas. It's better for a man drinking